Deopani angden atovar along ihum Bolero kachingkoi. Phuloni along APHLC Central Committee lapen Reception Committee atum pen APHLC Foundation Day aputhak pherangke amei kangnipon. Rongkehai Ronghang pen Kaku Ingtipi ahem hacha kekan mesen pen pachunpon. Deopani angden atovar along ihum Bolero kachingkoi. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo Deopani anampi angden NH 39 atovar along Bolero pickup kachingkoi. Lasonsi Silonijan ahin pen Bokajan anat dambom ahut humni agari kepaprap-o ajoine kachelet ahut amat khang un-esi ihum abangke chingkoi phitlo. Kachingkoi phit agari number lake AS 05 C 9105 lapen bangso gari katevar abang amen birta rip ahut anke longponpelang. Lapen gari arlo katevar abang pen banghini an kachethap do. Lapen banghini ta kopai kemesen ajok la-an areng ahu keso abangke avelang pusi birta keripbom ahut birta longpon. Lapen non amat Borpathar Police Station atum pensi aron ateng pen cheparidengpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Etu aha time te, ratiwa time te, etu mohan la age te gari ekta overtake kurise na. To tai para olop driver ke kiba kuri dise. Driver ke kiba kuri dise. Tai speed jabo aru olop brake maribo enia ki ki jam te tai la balance kuri na. Enia na tai steering na pura control kuri. Accident হোৱা কিমান মানুহ থাকে ইয়াতে? দুজনে আছে। দুজনে আছে ন? জখম হৈছে নেকি? নাই। হোৱা নাই। হ'লে ekta aha time te auto driver ekta, driver ke ekta duita hat lagai dise. মদ খোৱা কিবা বিধ নহয়? হা? মদ খোৱা কিবা বিধ নহয়? আপোনাৰ নামটো কি আছে? অ, আপোনাৰ নামটো কৈছে না? আৰু ড্ৰাইভাৰ নাম? এলা নামটো নাজানে মই। ক'ত গাড়ী আছে এইটো? অ, Tamlu la. Tamenglong? অ, Tamlu পৰা up down কৰি আছে এটা। Okay. তো জাগালে আছে, আজি যাই আছে না। এইটো মই এতিয়া হালা না। নাই, এইটো লগতে এটা হালা। ঠিক আছে। এলা কৰি দি। Phuloni along APHLC Central Committee lapen Reception Committee atum pen APHLC Foundation Day aputhak pherangke amei kangnipon. Phuloni Kamar Tisso pathu aklam along non kevangji Arkoi niphai 21 arni APHLC asong pen Foundation Day arni kepamanponji aphan pura Reception Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along Phuloni APHLC ameiphu Dhoniram Timung, Youth Wing Sarsing Bey lapen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar atum pen kaningjepon ke Arkoi niphai 21 arni APHLC asong pen Foundation Day katalonponji ahut edon inut laso ahut nangkachetongdun-et aphan choningri alamthe padopon. Laso ahut alohi aman pen Akhil Gogoi aphansi kachopha padoponlo pusi pherangke amei along ningjepon. Lasi kadokave atum ta son suri asai le do pusitame nangchetongdunvek nangji pusi choningripon. Lapen non niphai 21 arni Foundation Day katalonponji aphan ta sikdangponbomsi phan sari kuri tangpon tanglo pusi bangso pherangke amei along pen ningjepon. Tangte pherangke amei pen kapachinipon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. So press meet along neli ahin pen kaningje lalo. Non tarik 21, chiklo lo, 7 APHLC Foundation Day, ingdeng throksi labangso APHLC Foundation Day katalon along Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan choningri kangtung ke lalo. Nanglitum char asai le do seta halaso arni abangke nangchetongdunvekji aphansi nangtum aphan choningri ponlo, nangtum channel hoi pen. Athema APHLC a-party karjap lake inglong akhei aphan si karjap. APHLC a-party karjap lake itum Hemprek apharman si karjap. Lasi komat abangphusi hemprek nangvekji pu aning arlo pen kematha atum anke labangso Foundation Day along nangchetongdunvekji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Athema ilitum jongsi ning isivet ave, ilitum jongsi iklaivet ave pulo tangte itum akemang ademand itum pele un-edetji. Jat punon itum hemprek longvek nangji, jat punon itum Sixth Schedule arong ateng pen kengkam chejorsi itum keche kebe aphan itum adin along pen alangtum aphan voter list abang amen nangthanvek nangji. Athe halabangso a-spirit abangke Karbi Anglong arat abangphutin ta aning along pen chepahelo nangne. Pini arni Karbi Anglong arat aning kethe ta lahelo. Itum adet longri keche kebe atum nangcheraidetlo. Lasi latum aphan dak pen kapedamji aphan ke itum ron mai kechethur pen ke un-e. Lasi aron ateng pen kengkam chejorsi, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi, Council along keche kebe atum aphan voter list pen amen nangthanvek nangji pu alam pensi APHLC arni pini arni an kengkam chejor vangbom, lapen hemprek pelongvek nangji, halaso kemang mesi atum vangbom. Lasi Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat lapen ke ilitum along nangchelangdun non Adivasi akhei atum tame do lapen ke Assamese Khilonjia atum tame do, alanglitum an aphan choningrilo, nelitum nangtum helo channel hoi pen kadokave itum inglong arat akachesong along alanglitum tame kevangji lapen inglong arat do-an itum party dhorom chipupe pin pen, thang ningso ninghi ave pin pen halabangso arni nangchetongvekji aphan. Ma labang ke menmen ta thakphit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pinlang. Kedamtang malo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey, Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipi chenglo pu dak kehang asar lang tekang ke ante lake. Hala ka parlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abang ke inglong arat atum ansi thurlong chonangji lapen jokong chonangji lapen beha bepar ke long chonangji, longle phelang long chonangji pu. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte penap penap pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte, MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi mathai ma la chechinipo. Lahelo la chihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem along sitame latum abang ke. Khe khe. Alanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abang ke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Sita laso keron ahut ta nangli duk thongkep sita nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte longle patta nangchekhe. Lake kachingthur asai lo mante. Nangli keduk longle pharkre hini lutchok sita nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte Orunodoi nangchekhe. La kachingthur asai lo ma. Lunsing Teron ke hai sonson. BJP aparty kali pulo tangte netum ke boreng apa asai sakori pi-ik the pu. Lake ante development lo ma. Nelitum kipu abang ke keduk thongkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi sita laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kacharap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo bipidet ke. Diek tha, Diphu Medical College along si kechelang lang noi. Komatne komatne ke ahem jok ta boreng apa asai ave sita laphan ration card pipe pi pulo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejorsi latum chipinei. Lake chingthur lo ma. Nelitum longle patta ronji pu itum ne pupe ke ante. Keduk aphan longle patta piri pu nelitum pupe pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi nelitum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan nelitum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kim. Lata nangkekoi abang ke kachingthur amo keklem along atiksak pu mati di. Kim non, ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Sita kuti isi ra lakh phokep adim along abang ke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut kuti isi tangka jut-etlo pu ke lake. Kroidun dak pon nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem alongsi badun lok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikhe. Ko-an ma tangka panong la kim peme non. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kijutsi. Mahila aphuthak abang ke nelitum ahin pen puji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen La koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti pu non ilitum Sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem ching ta do ke ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kecho ason amamrang kelong abang lake siksak pu okran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abang ke enedet nangpo. Lake dak kesong party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso ateng si dam nangpo, lapen abat an abang ke lake ilitum khang nangpo. Kachari. Rongkehai Ronghang pen Kaku Ingtipi ahem hacha kekan mesen pen pachunpon. Lasonsi lakhai 25 Nilip constituency keparlo Moikro arong along hacha kekan mate Karbi Post Harvesting Festival ajaimek mesen pen pachunpon. Labangso hacha kekan mate sokroi kekan kepamanpon along kacherapdun Karbi Jutang Asong Nilip havar amei atum pensi hacha kekan lapen lengpum sokchon akekan mesen pen paklangpon. Lapen labangso hacha kekan kepamanpon along aluhi aman pen nangkachetongdun Karbi Jutang Asong KCS amaiphu Chandra Singh Kro, dunmaiphu Humsing Bey, KAAC EM Surya Rongphar, lapen Karbi Lammet Amei, KLA kongrap chunbang On Teron lapen kaprek kaprek havar amei pen chenglok kethe kiding Nilip arat atum pen chetongdunsi mesen pen alir alon pen ardi pidun rente. Lapen non kevangji Thangthang achiklo niphai 24 pen 27 arni Rongkehai Ronghang pen Kaku Ingtipi ahem Langtuk Harni Chomkan sitame padoponji. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.